Asasakka nunaqqatikka tikeraallu sapaassuarmi pilluaritsi. Maangalu juullerpalaarnissap taartaanut tikilluaritsi. Pisarnitsitut ukioq manna juullerpalaarsinnaannginnatta digitalimik ingerlattussanngornikuuarput. Taama aalajangernerput peqquteqarpoq nualluussuu coronap kingunerani katersuussinnaannginnermut maleruaqqusat malillugit pisussaagatta. Juulleriartornerani aamma juullikkunni ilagerusuttarpagut ilaquttagut qanigisagullu. Taamaattoq ilaqarpugut ukioq manna ilannguaminnik toqukkut qimagaasimasunik qanitaminnik. Taamaattoq qanortoq tamatta juullip timaatsunnartuata najorilisigut. Tamannguassi peqqinni sunngiffillu Uummannaq kiisalu najukkami ataatsimiititaliat sinnerlugit juullisiorluarnissassinnik kissaappatsigit. Massakkullu nipilersortut atussuaat juullimut qilanaarneq. Ukiulillaraangat taartalerluni ullorissat qaammarissut ersarillutik. Qilanaartaraagut takkuttussamut ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Tusartalersaraagut juullip erinai, tusarnivissut qiimanartut assigiinngeqaat. Aallakaasaraagut tikeraarlugit, ilaquttat pissangasut ornigarlugit. Juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Ukiulillaraangat taartalerluni ullorissat qaammarissut ersarillutik. Qilanaartaraagut takkuttussamut ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Massakkullu tusarfigisassavut tullii erinarsoqatigiit Erinaq. Massakkut palasi juullip iivangkiiliuani atuffassissooq. Iivangkiiliu illernartoq iivangkilistip Lukarsip allagaa imaappoq Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani Kaasari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Juuserfi majuarpoq illoqarfimmit Nasaratimiit Galileamiittumit Judeamut, Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq, pernaaminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savani paarsisut Narsaammiillutik, unnuami pingaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap ingiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersigaalerpullu. Ingililli oqarfigai: Erseqinasi takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsugaarutissassinnik, inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Daavip illoqarfiani. Taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalugiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfiani innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Massakkut tusarfigisassavut tullii erinarsoqatigiit Erinaq. Massakkullu tusarfigissuagut meeqqat angerlarsimaffianni orkesterit. Massakkullu tulliullugu Jakob Kruse niaqornani juullisiortarneq qanga oqaluttuarissavaa. Niaqornani juullisiortarneq. Tassa uagut niaqornani meeraasimavugut. Taamaninngatsiarsuaq 50-ikkunni. Juulleriartuleraangat ersiutit ilaginnerusarpaat tussiaqattaartussat oqaluffimmi sungiusartarnerat. Silataaninngaanniit tusarnaartarpagut, alapernaallugit tusarnaarlugit. Tassa tamakkuupput taavalu aamma uagut meeraallaratta niaqornani december aallartiinnartoq. Aallartittarpugut unnulersorlu illut 20 missaaniikkami niaqornani taamanikkut. Silatangiartarlugu unnuit tamaasa. Silatangiasaartaqattaartarpugut, taamaammat tussiuterpassuugut nalunngilagut meeraagallaratta. Massakkumut allaat eqqaamavagut ila. Taamanikkut taakkunani tassa isertarnata silatangiartaartarpugut unnuit tamaasa, tassa taamaattarpugut. Soorunami silarlulleraangat immaqa naamik. Kisianni tassa taamanikkut inuunerput taamaappoq. Nuannersorujussuarmik ingerlasarpugut. Taava juulligaleraangat aamma arnat pingaartumik anaanakkugut mersortarput assoriuk. Ilaa kalaassuuliortut ilaa anneraaminnik mersortut, tassa juullimut piareersartoqartarpoq juulleqqajanngitsoq suli aallartittarpoq taamatut anaanakkugut ataatakkugullu ima suleqatigiittuartarput. Taava juulliarnialersoq 23-ni unnuaq qeqqa qaangilaarpagu ataaserluunniit niaqornani sinittanngilaq. Tamarmik eqqumasarput. Tassa 24 aallartippat tamarmik eqqumasarput. Aamma imertoqarneq ajorpoq. Taavalu aamma illuni illuni ingerlaartarpugut meerarpassuulluta aatsitaannik pajulluta. Una naqitsinngua suli atortarparput. Niaqornarmiut kulturia taanna, aatsitamut naqitsit. Tassa taanna naqitsit aallartissimavoq uagut aatsitaaqqitta, Albert Josefsenip. Maniitsuminngaanniit niaqornani ajoqinngorsimariarami taava taassuma taamaaliortittalersimagami meeqqat niaqornani meerartaartalerami. Tassa taanna aallartissimavoq taamaalilluni 1800 naalernerani, naqitsit atilersorlugit tassa. Taava Kangaamiunillunga taamani, 71-imit 73-imut. Utoqqaat oqaluttuukkaangakkit niaqornarmiut imaaliortarput naqitsilerlutik. Ima oqartarput Kangaamiumut utoqqaat Taamanikkunga aamma taamanersuaq nammineq taamaaliortaraluarput. Kisianni massakkut tammarsimavoq. Kisianni niaqornermiut suli ingerlappaat massakkuliassaq aamma pajutsernissaminnut tassami qilanaarput. Aamma quianartoqartarlunilu nuannersorpassuaqartarpoq aamma tamarmik inuit qiilasaramik nuannaarlutillu. Tassa taanna qilanaarnartoq nalliukkaangat inuit tamarmik eqqumasarput. Ullaassamut tassa soorunami pingaarsimanermut naalagiaraangatta ilaatigut neqqutinnguanik nassartarpugut naalagiasaarluta ilaanni najugaqartaratta ila. Taava neqqutinnguaq imaalillugu najugarigaat kapiallalaaraanni tassa eqqorluni. Tassa taamaattarpugut ila. Nuannequtaa tamakkua. Taava ullulleertarpugut aamma meeqqat tamarmik ataasiakkaarlutik ullulleertarput. Taavalu tamarmik atuagassaqartarput. Ajoqip taanna isumagisaramiuk nuannersorujussuarmik aamma taanna pisarpoq. Tassa naalagiartarput inuit tamarmik. Tassa oqaluffinnguaq ulikkaartarpoq. Inuit tamarmik naalagiartarput juullikkunni. Amerlanerpaatigut tassa tamakkiisarlutik naalagiartarput. Taava tussiaqattaartoqartarami aamma tusarnersunik aamma. Tamakku nutaarsiassat nuannertartorujussuupput meeragaluartullu uagut tassa malinnaaffigivartarpugut tamakkua tamaasa. Taava 24-ni unnuaq qaangilaaraangat inersimasut silatagiaasarput illup isertaarluni tamaviisa isertaartarpugut ila meeraalluta uagut ilaasaratta aamma. Issittortorsuummik taamanikkut ilaanni issittorujussuaq silatagiagaangatta uanga eqqaamasarpara natsilerlunga uanga. Qiilernannginnerussammat illumut tamaasa ima ornittarniaratsigit taamatut. Orpiliartortarpugut, ajoqikkunnut orpiliartorutta apulukkunnut nuannersorujussuusarpoq kisianni mamakujussanngooq taakkua erinnartaraluarnermut apulu sivisoorujorujussuarmik oqalugiartarami. Apulu. Tassa kisianni nuannersorpassuupput tamakkua tamarmik. Taava juulli qaangikkaangat ukiutoqaq tullinnguuttarpoq, ukiutoqqami tamatta unnuaqqanut ilaasarpugut nuannersunik aamma. Taava inuusuttut amerlangaatsiartorsuit imaat siivap tungaanut tamarmik aallaasersorlutik oqaluffiit silataaniittarput. Naalagiasut anialersullu soorlu naalagalerlutik tikkuarpani seqqussuup, tikkuarpani seqqussuup. Taava seqqortarlutik tamarmik ataatsikkut seqqoqinatik ila. Tassa taamatut. Aamma Kuuarsuummiullu Saqqarlermiullu akeeruillutik aamma unnuaqqilernerani seqqortaartarput, arlaat aappaa taamaaliorlutik, ajugaaniullutik pisarput. Kuuarsuummiut taakkua inukittunnguugaluarlutik ilaanni ajugaasarput. Tassa imassaavoq ajorsartarami ila. Soorlu tamakkuupput nuannersorpassuit, aamma kunngipigasoq aamma nuannersumik atortarparput. Aamma meeqqatsinnut ingerlateqqittarnikuuvugut tamakkua pissutsit aamma. Nalunngilagut aamma inuppassuit taamaattartut. Tassa uagut sapinngisamik nuannersumik imaat sapaassuit atortarpagut. Immitsinnut qaaqqusaqattaallaarluta taamatut kaffinnguaq ajunngilaq. Ilaatigut isertarpugut qiilukkut niaqorsuaq aana nerisassaat taamatut ilaanni talerorsuit soorlu tamakkua. Massakkut tusarfigisassavut tullii erinarsoqatigiit Erinaq. Massakkullu nipilersortut tusarfigeqqissuagut. Atussuaat Juullilersoq. Juullilersoq taarsereersoq qilanaarpunga. Igalaat ilusimapput pineqaat. Qianaaq silaalereersoq nillertittaruttulersoq meqqanaasut iluarivissavaat. Uinukkut pikilerput aqqalukkut sanaluttut najalu qiortaasalereerluni. Parnannguaq innareerpoq inngilinik sinnattorpoq aggersumut paasinnikkunaarluni. Juulliaraq ullanngortoq itereerlusi. Naneruutitullu qaammarippusi. Silatangiaassamaartut aanakkunnukassamaartut illoqqallu takusassamaarlugit. Orpiliaq ikereerpoq qaamanera kusanarpoq kaavittariaannanngorsimalluni. Tassa Uummannamut juullisioriartortunga. Ukiut 20 Uummannami juullisiornikuunngilanga. Kiisami tassa massakkuussooq. Ukiorparujorujussuit Uummannaq qimallugu juullisiortareeraluarlunga. Sungiutigisaannarnikuuara juullikkut seqinnertoq, aamma qaammarissuaq. Uanga peroriartorfinni kaperlaap nalaani juullisiortarneq alianaannersaagami. Taamaattumik imannak eqqarsartuaannarnikuuvunga Uummannami juullisioriartoqqissuunga. Tassa kingullermik 2000-inngortussaq maanga juullisioriartornikuuvunga aamma. Tassa massakkut aamma ukiut 20-qqissaat qaangiummata maannassuunga. Maani alianaannerusarami inuit imminnut nalunngitsut, imminnut piffissaqarfigisut, silattagiaasut pilluaqqusiartortut. Oqaluffiup eqqaani orpimmi juullerujummik ikaarsaartarnera taanna assorujuk qilanaarivara, apersuutigivara suli tamakku ileqqupiunersut. Ila suligut taamaappaluppoq. Taavalu aamma ilaqutsisaarlunga nunaqqatikka, aaqqiakka, illortaakka, tassa aatsaat juulli. Aamma kaperlattumik juullernissaanut misigisimalaarpunga aamma kiisami juullivik misigeqqinniarlugu. Taamaattumik Uummannami juullisioriartorneq maannakkumulluunniit imminut akilerujussuareerpoq nuanningaarmat. Nunamut tulluta juulli anersaava misigalugu. Uummannarmiut tamarmik uattut oqaluttut. Nuann tassa aatsaat, soorlu aatsaat immaqa inuusuttuaranngoqqilaarlunga qaavatigut misigisimavunga. Taavalu aamma ila oqartarnerat juulimaaq maannajugalik aamma ilumoolaarpoq. Soorluli juullerpalunnerulluni, juulimaaq nunaanniilluni, alianaalluni, qilanaarsuit tamassa qatsorsiivaat, tassa aatsaat misigisaq nuannernerpaaq juulleriartornerani. Uumasut avatangiiseq, nuna, inuit, tassa aatsaat anersaat juullernissaanut taamaaqqissaartussaavoq. Massakkut tusarfigisassavut tullii erinarsoqatigiit Erinaq. Massakkut tusarfigissavarput kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Sakiup Fleischer juullimi pilluaqqutaa. Nunaqqatikka, arnat, angutit meeqqallu tamassi. Ukioq manna nunaqqatigiittut juullerpalaartitsineq allaanerusumik ingerlattariaqalersimavarput nunarsuarmi nualluussuup tuniluuttup pinaveersaartinnissaannut pisortat maleqqusaat malillugit inuit arlalinngorlutik katersuutinnginnissaannik innersuussuteqarmat. Pisarnerput malillugu ukiut tamaasa Uummannami timersortarfiup inersuani nunaqqatigiittut juullerpalaartitsineq ingerlattarsimavarput. Ukioq mannali ajoraluartumik tamanna ingerlassinnaanngilarput. Taamaattumik digitali atorlugu nunaqqatinnut juullimut pilluaqqussumik apuussaqassuunga. Juulleriartornerani kaperlak nalliussimalernerani ilaanni misiginarsarpoq imminut annikigineq. Taamaattumillu nunaqqatigiittut ataatsimoorluni inimi juullerpalaartumi ataatsimoorneq nuannersumik pilersitsiuisarluni. Kaperlannerani juullimut igalaani ullorissat qulliillu kusassaatit angerlarsimaffinni ikinneqaraangata kiserliortutut misigisimaneq annikinnerulersinnaasarpoq. Juullip qaammataata ingerlanerani angerlarsimaffinni juullisiutinik ternaarneq annerulertarpoq, juullimullu piareersarneq ilaqutariit qilanaarlutik ingerlattarlugu. Inuunitta ingerlaannani ukiullu ingerlaannani ilaqarpugut asasaminnik toqukkut qimagaasimasunik. Taamaattoqarnerani maqaasineq kiserliornerlu atugaasarput. Taamatut nalaataqartut uummammik pisumik misigineqatigaakka. Neriuutigaaralu maqaasisaqaraluarlutik juulli nuannersumik pilluarnartumillu atorumaaraat. Ukioq mannalu meerannguit inunngorsimasut juullisioqqaartussaapput. Ilimagilluinnarparalu angajoqqaat, qatanngutit, aanaakkut aataakkullu qilanaarlutik juulli ornissagaat. Juullisioqqaartussat juullisioqqaartortussallu tamaasa juullimi pilluarnartumik kissaappakka. Nunaqqatitta ilaasa illoqarfipput qimallugu ilaquttatik najornagit juullisiortussaapput. Tamanna assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Ilaat suliffimminnut atatillugu juullimi ilaquttat najornagit ilinniarnertik peqqutigalugu ilaquttat qimallugit juullisiortussaapput. Aammalu minnerunngitsumik nualluussuup covid-19 peqqutigalugu Danmarkimi ilinniartut angerlarlutik ilaquttatik juullisioqatigisinnaassanngilaat. Peqqussutit maleqqusaasut pissutigalugit. Tamanna aammalu ilaqarpugut napparsimanertik peqqutigalugu ilaquttaminnik juullisioqateqarsinnaanngitsunik. Tamaasalu juullimik pilluarnartumik kissaappakka. Aamusinnikkut juullisiutaanni erinnat ilaat inuulluaqqusitigerusuppara, sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Juullerpalaartitsinermi pisartut ilagisarsimavaat piffimmi maligassiuisunik nersortariaqartunillu nersornaasiisarneq. Tamannali maanna allanngorlugu ingerlanneqartartussanngornikuuvoq, tassa inuiattut ullorsiornermi ingerlanneqartalissalluni. Nunaqqatikka, Uummannallu nunaqarfinni innuttaasut tamaasa juullimik pilluarnartumik ukiumullu nutaasumik iluanaarnermillu pilluarnartumillu kissaappassi. Juullisiorluarisi. Naggasiinialissuugut. Naggasiullugu nipilersortartut atussavaat, sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Ukiumi taaqisoq kaperlalerluni qilanaarisimasaq takkutileqaaq. Sinerissamiittusi kikkuunersusi tamassi pilluarisi Atorluarsiuk. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Takoruusukkaluarlusi, najoruusullusi. Kisianni allatut ajornartumik. Erinannguaq una atorniarpara. Neriuutigalugu takujumaartugut. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu.